4A, mae gyrrwr car yn teithio ar hyd ffordd yn gweld plentyn yn camu'r ffordd o'i flaen. Pellter meddwl y gyrrwr, dyma'r pellter meddwl. Sori, hwn yw'r pellter meddwl. Yw 9 metr. Felly 9 metr, da ni'n edrych am 9 fan hyn. Iawn, 9, dyna 9 metr. Un bloc, un bloc fesul 1, os mae yna 10 bloc. So, pellter meddwl yn 9. Reit, be ydy'r bianydd? 9 fan yna. Lawr i fan yma. Mae'r lluniau syth efo pensil a'r ateb ydy 15. Wps, 15. Etifeiliad yr uned yma chi'n barod. A wedyn, yr un rhif, just syth i fyny i weld beth yw'r pellter breicio. Reit i fyny fan yna. A da chi'n gwneud y draws rwan. A draws rwan y premesur a phensil. Yna. A da chi'n gweld bod hwnna yn 16 metr. Felly darllen y cwestiwn yn ofalus, mae o'n syml. Reit, gam wrth gam. A dyna fo 4A.